martang yang mahita. Asiniro hamadihamu doho dami nasian di batamata. Doho nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita sadukna hatani di bata dihita ima natar surat di Yakobus 5 ayat 12 satu ayat 10 sonoma hatani di bata. Alai parjuno ni saduhu na adiak kadongaku unak kamu manolon-nolon manang tu parlangitan manang tu tanaon manang tu panuluan na asing te. Alai hatamuna olo hot majo hot may olo iya hata dang hot ma dang asa unang madabu hamu tu bagasan uhum. Molo adong di tunga-tunga muna na tuman na porsuk martang yang maibana. Molo adong namar las ni roha maredde maibana. Molo adong namar sahik dihamu di juma akasitu ni huriai asa ditanyakun ibana didapolhon ma ibana dohot miyak marhiti-hiti guar ni Tuhani. Dungi pangulun ni tangyang ni haporsyoni ma namar sahiti jala payun ni Tuhani ma ibana sesama dusana molo tung adong julahon atong masitiupan masitopotag dusa mahamu dohot masitangyangan asa malupa mo na margugus itutudo tangyang ni partigori molo dihaburjuhon jolma dusi edia sabakku dohot hita gugudo ibana martangyang unang joloro udan jaradang ro udan di tanah 7 tahun onong bulan nilingna dung diulahi martangyang seda dilihon langit ima udan ngi di batu buama tano ima parbuena ido tahna donga saha persyaw di bagasan Yesus Kristus adorang so tapahiba-hiba turpu tahun nunga so malihat tabiki sada ima ina nama balu na burju martangnya sada ina nama balu na pugus dangol parmulon na do parnyahapan alai adong sada tading-tading na manang sada ianakon nasi mata wayang na ima lau sada ianakon no perupani dang apa na burju dang apa ruhono rupani malo dang pola ruhono tarupani taringo tona ne halubian alai sada parukida do di inat tanama belu rupani taringo tumulu ni ianakon no di sada tiki disuruh omak nama ibana marmahan abe dinala marmahan anak no rupani madabu ma ibana syak korboi pola do diajak korboi rupani bahkan gabi cacak ma anak non dina cacati rupani anak non dia makadonga saha persyaon gabi saya paru kilun nebel gama di inat tanam belun agu tahe Tuhan saya dua anak kokku alaikum ikko songono ma porsukna ikko ponggol ma pak no cacaton diajak horbo on rupani saya do horbo ni ba ale opinang budi jaga bak gabi ikko ponggol ma pak non ninda marupani dia makadonga saha porsyaon dusongoni saya tangyang na doho saya adung-adung ni nateng jala ima saya di holsohon naso pamotuan ni bangsoi masa maporang di hutan asida disuruh mah lawa marporang namar guar sudi bawa do namar guar duli-duli iko lao marporang alani di paborak masudi akka duli-duli siak kutane lao marporang mangalo akka mendopang akka musuh alai anggo anak naudang bui dohot ala cat-cat ala penggul pakna ujungna dang dohot alani dia perporangan ini ternyata selesai ma perporangan ini sudi akka duli-duli na di hutane mati sudi mati marporang dusongoni rupani nusa barita itu pola saat tuinat tanah mabelon nung dibigi barita sudi mati akka duli-duli na marporangi ini na tema Tuhan besado di boto hodo saluk na Tuhan alani dang mate si mata wayakon dang nangpe cacak mulia hati madiho Tuhan ternyata adong naduminggan di bekom kosongoni keponggul pak ni anakon asa unang Tuhan matean
Dia mau kadongan saha porsiaon ahado taneng dohonotta. Marhite barita namar donga pure. Anggo dimulana dipakai lalani inatta nama belui. Ima hacit dangol pait. Alai dung di ujungna. Ima nakkaningani. Ia tidak kun ibana do. Muliante ma Tuhan nang dihapor suhope. Gila lemana dumpe. Songoni di ide mana ditangyang nai. Di sudi perdalan di mulu nai. Gabi di sima di hati dakun ibana. Tuhan maha tahu. Iboto di bata. Jala sundido marhapatian tulo mendohana. Alani dia makadonga saha porsiaw. Odona naing dohonon ni trupu. Jamita marhite. Ima Jakobus 5 ayat 12 ayat 10 ahdo na dohonon na tuita. Na parjulu ima dingulu ni halak Kristen ima ikongulu si partangiyang. Ido na parjulu. Molo dingulu ni halak Kristen di hapur syaido tangiyang. Ima gugu. Bahkan saya tadok rupa ni songon na nidok ni Martin Luther tangiyang ima napas kehidupan hosahanguluan. Yala di sido orang ngulu na porse, iya ngulu na porse molo dangbe martangia kita ala Kristen naung mati mehita isi. Lani dok tangiang ima hosa hanguluan. Molo di ngulu na Kristen di hapurse do tangiang ima songun gugu. Na adong bihita ala ta hapurse do di batana gumugu jalan nabui patupahon akana masa akana rikot di parngulutan. Jala tadok di marhite tangiang itu hitam mangido tu di bata lau patu paun akana rekod termobi ma di sudi perdalanan di mulutta tahide do hina bagas ni perngoluan do dampak di tangiang dia kana persia. Jalidu salah satu na niajar ni si Jakobus. Nakaing do si Jakobus na perjul naking di batak kasisi mola dong akana marsahe. Tidak polhom mertangiang diju makasih tua namar lapata doi manakengani asa tangiang ido gak bisa ada dalan tangiang ido gak bisa ada natahapur syai alai ikut tahapur syai di bagasan mulut tagumugruh waso di Tuhan isi sudi akan natapatupa nalau pemelum akasahita alai hata di dewatado i manakengani molo adong namar sait masa hamaulun masa sitaunon ikut jumulu hita martangiang pasahatot nakasait tay parsonet itu di bata sian naso panagamata sa situngna adong bisi nanaing baynon ni di bata sakap nauli do sakap nabalga idora nanaking nataida nabalga songon nanidok ni ima inatta namabali. Ternyata di tangiang ni banay buido dipakai lalawan ibanang abonaron dohot hakonan ni ima gugu ni tangiang ni napadua kun dia makadongan tangiang ido napadua kun jalan male gugu di hita setangiang idak kita boto mergugu dohot merhasil tada isi di tangiang ni inatan awalui dang alani guguna alai molo hata disodidok hata mergugu i masuk na mergugu situtudo partigori namar lapata di petuduh tangiang na nabui patupahon halu belkaon dohot petuduhon na dioloi di bata na petuduhon gugu ni tangiangi imah sasal songon belgani tangiang tapangidota di po gobar hot si Jakobus do imanakengani gugu ni tangiang ni partigori songon na peduahon imanakeng tidak gugu ni tangiangi songon si Elia na margugu jalan namar hasil tangiang ni si Elia markite tangiang ne ipanggil di mana unang roh udan dan roh udan di dok pola tulu 1,5 tahun lingna di ayat 10 dan roh udan di namar tayang ibana udah mesti tadi di sederaja-raja 10 ayat 41 ayat 5 alai diulahi mana mesti martangiang asa Roma udan Roma mesti udan
jala mertua ma muse ima nakaningani akasesuanan. Ado natai jadi si ima tangi yang nina porsi na luar biasa mergugu. Lapatan natangi yang nisedia takas do naneng botop tadi si Elia ima sahalat na burju sahalat na bonar dia dupa ni bata songon hadiriun ni na bonar mergugu jala marhasil do tayang ni bane. Itu rasa ada contoh tu hita dia makadungan takas tawoto di bagasa tangyang ni na porsi di patuluhon jala diliut tu hita ima hina balgani ditangihon di batado tangyang ni na porsi ala ni porsi ro amangdo to inang martangi unak kolan tado rupa ni martangi yang ala nang taha porsi dan ta tidak hina gugu ni tanyangi di hadirat ta budak kalak martangian ala itu bener Jakobus opat ayat tuli na martangian doha munian alai dan dicalamu ala salah tangyang munai alanya ala di tangyang ne holan hagiot holan pikiran di hajol mau nado ay gudang do halak nasongoni martangian saya dipangido ima holan ala ni hagiot di dagingna itu bener di Jakobus opat ayat tuli salah tangyang ne ima napadua napatulukon se na ng dohonon ni trupukon ima taringo tungulu ni si pertanyaangi ima ngulu na di bagasan holong na masirupan didok nakaningani di bagasan trupuk tahun takas di sosoi do asa halak si pertanyaangi nakangani ikon masih maapan masih sesaan, masih tangyangan. Ala didok si Jakobus do salah satu hidup benda tidak dampak ni tangyangi di naporsi bahasa didok nakangani di ayat 10 tulu do satu ayat 10 nomi. Kalau belga medek 10 nomi. Atong masih topoto dosa maham do masih tangyangan asa melupamu ay namargugus itu do tangyang ni partikori. Ya, jadi tangyang ipe ikut songon ido. Tangyang taipe nekot totong do hita masih saan dosa do masih tangyang ido soso. Lapatan ni masih sisa dosa bisi unang masih human, unang masih hacitan. Jadi dampak ni halak si partangyang bekon dampak nadinggad do na ulido. Lapatan na halak nama sa dosa do nama si tangyangan ikut tu do holong nama si urupan dang masih posalan dang masih bencian alai mulo akan hurang ido naking didok masih haholongan ma masih sadu sama ido nang tangiang alia manami di tangiang alia manami di paingok do kita asa totok kita masih sisaan dosa ido upa jala ido didok tungulu ni si partangiangi alani di sosok si Jakobus mahita asa jupang masih sadu masih tanyangan mulu dapat tita rohana songoni dapat tita mahasadaun ni hapor siyaw di sadok halak Kristen narong di Portibion imariko ni hasadaun ni halak Kristen ni dakoran di holas sadar di parminggu ni ali hasadaun di tangiang do di hasadaun di hapor siyaw berdampak dia madampak nai iman masih sisa dosa di bagasat Tuhan ini na parpudi mara nanay dohonon ni trupukot tu hita dia makadong asa hapor siyang dia may ima balgani dampak ni gulo ni si partay do dampak na hita si partanyan ala gula kala Kristen orang na mengeluh orang na marumutungot gula kala Kristen mengeluh ditanya akan tanyang termasuk nang dihapor siya, termasuk nang dia kena putus asa, termasuk dia kegagalan na, bahkan dia kena masa buido gabi dang berdampak ima guguni tanyangi di bahin di bagasang muduna. Hidup ben nama setakas di bayi si Jakobus do ima tudu sesari song sili al na berdampak do tanyang nai. Alani molo didok berdampak hidup benar didok di si danga dong ibarta tu si Elia alai na membedahon ima taringot tu na makanguluhon tangyang nedon
idora nanang idota sian si Elia taringo tu huaso do haguguon ni i manakani namangido namartangiang taringo tu namasa berengot tado hinabal gani dampak ni tangiangi bingulu ni si pertangiang termasuk si Elia di dampakna patar huaso do haguguon ni Jehovah. Dan alani hebat ni tangiang ni bukan, tapi karena Tuhan. Alani pedi hita kadang sahapur siang songon ido nang diajari hita. Bahama hita bui songon si Elia masa kini. Si pertangiang na bui takas bahwa tangiang taida ima. Na bui mengalehon semangat tu hita. Martanya kita samargugu patupahon kuaso di Tuhan ini. Hidup benedok tu kata Yesus. Alai anggo tu nasus anggo naso tu naso denggani anggo tokkana orang denggani hidup benedok nakangani dang patupauku kobar tu kuasona. Alai dipaingok do na Yesus margugu situtudo tangiang taim lahong. Mangalu semangat bahkan ikut sadar duita tangiang taido baik kita bui mernida hagugun di debata. Jadi mau mertanya kita lah bapatar hon kuasa doa guntuani kuberingot tada pakkorhon ni ngulu ni si pertanyaangi ido zakangani mulu taida inna mabalui bahkan tangiang ni naporse tangiang na ternyata dang gabi so marwaso tangiang ni alai pertanyaangon nido ngobin ibana mergu bahkan bersyukur nung di tonga-tonga ni nama saya berhiti madia makadungan sahapur siam di bagasan turpu tau mahita di paingot asa totong unang ganggu rohata mangido di bagasa tangiang unang malo-malot ta unang masongon halak parisi hita martangiang alai ikut takas do di bagasa kapol siatai tapangasahot to di bata molo naing mergu tangiang ta dati rumah hadirion ni si Elia di namartayang ita tutuhan ni sakap ni tuhat tama nasaut dohot lomo ni rohana nasaut ingok ma matis pitu ayat piti unang lilu hapor siatai jalata ingok ma pangido hamuma saya leonok kudo luli hamuma saya jupangan doamu tutu hamuma saya na kapok kudo kanido didok di matis pitu ayat pitu alani tauloi ma jala tutong mahita di bagasan gomos martangiang mangido onan di bagasan asini rohani di bata amin muliati madiho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadi amin.